Ahora viene lo bueno, que me baje. Tirar acá, que su pie quede por acá. Entonces aquí va a ser más fácil de que ustedes regresen un poquito y ya no tenemos que cargar tanto, ¿no? Ahora, cuidado ahí. Gira un poquito más de su derecha, gira un poquito más de su derecha. Como que te vas para allá. Ahora sí ya. Y ahí te vamos a levantar. Jalas para allá. Sí, sí. Jálame para allá. Ah, bueno, lo hicimos muy fácil, ¿eh? Nuestro guía Juan, maravilloso, me está ayudando muy bien. Entonces vámonos hasta allá, hasta mi Sí. silla. Tiene freno el este, pero no para correr.